Tasengnamak Allahna khanggatpiki Adam, Nuh, Ibrahimgi macha masusing amasung Imrangi macha masusingbu taibang pumnamakki mathakta makhoi dhara nalani makhoi amana amadagi kumtharakpa Allahdi tabani khangbani liyu Imrangi nupina haikhibadu aigi rab tasengnamak aina wasaksari nangonda aigi ibukda yauribasi nangi thabakkidamak thadokjarabani aduna lawbiyu masi aingondagi tasengnamak nangdi atabaduni akhangbaduni adubu mana mabu poklaba matamda mana haijaki aigi rab aina poksare nupi macha ama Allahna hena khangbani mana poklibadu natte nipa haibasi nupi gumba aina mabu Maryam thonjare amasung aina magidamak changjapam nijari nangonda amasung magi macha singgidamak nangna inthokraba saitandagi kanbinaba aduna magi rabna yabiki mabu ningthijana yabibaga loinana amasung chaukhathanbiki mabu ningthijana amasung sinnabiki mabu Zakariyana magi manakta sangluba matam khudingda magi laining sangda mana thengnaki magi manakta chinjak lairamba maduda mana haiki o Maryam kadaidagi lakpage masi nangonda mana haiki masi Allah dagini tasengnamak Allah di pibibani chinjak mana pibige ningbada hisab tawdana mafamdumaktaga Zakariyana kaujaki magi rabbu mana haijaki aigi rab pinabiyo ingonda nangi maikaidagi afaba icha ama tasengnamak nangdi nijarakpabu tabibani adudagi faristasingna mabu kaurakki mana laining sangda namaskidamak leplingaida Allahna harau pau piri nangonda Yahyagi Allah dagi lakpa wahi amabu achumbani haina saugatkadaba izat taunangai oiraba maksadaba indrigi apambabu namthasaba aduga afaba taubasingi manungdagi nabi oigadawriba mana haijaki aigi rab karamna aina phangjagadawriba nipa macha ama aina ahal oisinkhraga amasung aigi nupina akhungbisu oiraga faristaduna haiki asumnani Allah di madi taubani mana tauge ningbado mana haijaki aigi rab pinabiyu aingonda khudam ama Allahna haibiki nangki khudam di nang wa ngang bangamloi misingda numit humni ingit tauba ngamba natana ningsingmo nanggi rabpu toina amasung magi matik mangal saksolo numidangda amasung ayukta liyu faristasingna haikibadu o Maryam tasengnamak Allah na khanggatpirabani nangbu amasung sengdokpirabani nangbu amasung khanggatpirabani nangbu taibang pumnamakki nupisinggi matakta o Maryam bhakti galoinana hukum illo nanggi rabki sajda tau amasung ruku tau basingga loinana masi aron bada laikhraba pausingdagini madu aikhoina phongdokpibani nangonda nang makhoigi manakta leiramba natte makhoina Maryambu makhoi kanana senagadagi haibagi makhoigi kalamsing lang thanakhiba matamduda natraga nang leiramba natte makhoigi manakta makhoina yetnakhiba matamduda liyu faristasingna haikibadu o Maryam tasengnamak Allahna piri nangonda harau pau ama mangondagi wahi amagi magi mamingdi isamasi Maryamgi macani pa kaubani taibang asidasu amasung akhiratasu singthanaraba amasung Allahgi manak nakcharabasinggi manungdagi oiradaba mana wangangani misingda nausumda leiringaidasu amasung mapung marai pharagasu aduga ma oigani afaba taubasinggi manungdagi mana haijaki aigi rab karamna oidawribano aingonda ichanupa ama aibu soptringaida taibang mioiba amatana faristasingduna haiki asumnani Allah di sembani mana semge ningbado mana oihange lepikhrabada wafam ama mana aduda oyukhakta haibani adudagi madu adum oirakpani mana tambigani mangonda iba paba gyan lausing Taurat amasung Injil aduga oihanbigani mabu rasul ama Israel gi masasingda mana haigani tasengnamak ai lakpani nakhoida khudam amaga loinana nakhoigi rabtagi amadudi aina sagani nakhoigidamak leikhomdagi uchek kumba ama adudagi aina sor kamsingani maduda adudagi maduna oirakani uchek ama Allahgi ayabaga loinana aduga aina pahangani mitangbabu amasung kusti thungbabu amasung hengathangani asibabu Allahgi ayabaga loinana aina nakhoida haigani nakhoina charakpadu amasung nakhoina paisinduna thambadu nayumsingda tasengnamak leirabani masida khudam nakhoigidamak nakhoina oirabadi thajabasing ai lakpani achumbani haina sogattuna aigi mangda leiramba Tauratki wahaisingdo aduga aina nakhoida ayaba oihannaba pot khara madu nakhoida yade haina hanna thinglamba ai lakpani nakhoida khudam amaga loinana nakhoigi rabtagi aduna Allah bukiyu amasung aina haiba illo tasengnamak Allah di rabni aigisu rabni nakhoigisu aduna latlo mabu masini sumdring sumba lambi haibado